J'ai tué ma mère d'un baiser empoisonné lors de la réception. Mon frère, ce traître aux yeux d'ange, a applaudi en pensant que c'était un toast à son bonheur. Et Paris, cette putain de ville des Lumières, a illuminé ma chute comme un projecteur sur une scène de crime imparfait. Je m'appelle Élodie Duval, et si vous lisez ceci, c'est que le poison a déjà fait son œuvre, ou que j'ai survécu pour le raconter. Mais survivre, dans ma famille, n'a jamais été une option. Nous sommes des Duval, une lignée de parfumeurs discrets du Marais, où les secrets se distillent comme des essences rares, amères, persistantes, mortelles. Mon frère aîné, Lucien, était le joyau de la couronne, l'héritier aux mains douces qui caressait les flacons de cristal comme des amantes. Moi, j'étais l'ombre, la fille qui arrangeait les fleurs fanées pour que personne ne voie les épines. Tout a commencé il y a 6 mois, sous un ciel de plomb au-dessus de la Seine. Maman O, appelons-la par son nom, Isabelle Duval, cette reine déchue aux lèvres carmin et au cœur de glace, m'a convoqué dans son bureau de la rue des Francs-Bourgeois. L'air empestait le jasmin fané et le regret. « Élodie, ma chérie », a-t-elle susurré, ses yeux verts, les miens, hélas, fixés sur moi comme des lames. Lucien se marie. Avec Claire, cette petite sotte de Neuilly. Tu vas organiser tout. Parfaitement. Sans faille. J'ai hoché la tête, bien sûr. C'était mon rôle, l'invisible qui tisse les fils d'or pour les autres. Mais ce n'était pas une simple requête. C'était un ordre, gravé dans le marbre familial. Lucien, mon frère adoré, celui avec qui j'avais partagé des nuits d'enfance à inventer des parfums imaginaires dans la cave à alcool, allait convoler en juste noces. Claire était parfaite sur le papier, blonde, éduquée à Sciences Po, fille d'un banquier qui pouvait injecter du cash dans notre maison en déclin. C'est pour le bien de la famille, a ajouté maman, en versant du champagne dans des coupes en cristal taillé. Et toi, Élodie, tu resteras en retrait. Comme toujours. J'ai souri. Un sourire de marionnette. À l'intérieur, quelque chose s'est fissuré, comme un flacon qui se brise sur le carrelage. J'ai passé les semaines suivantes à ourdir le rêve. Invitation gravée à la main par un artisan de la place Vendôme, robe de demoiselle d'honneur en soie sauvage de Lyon, un traiteur qui promettait des amuse-bouches dignes d'un Versailles revisité. La cérémonie à Notre-Dame. Oui, même après l'incendie, on avait nos contacts. Et la réception dans un hôtel particulier du 7e arrondissement, avec vue sur la tour Eiffel qui scintillerait comme un phare de mensonge. Pourtant, dès le premier essayage de la robe de Claire, j'ai senti l'odeur. Pas celle du tissu, non. Celle de la trahison, âcre comme du soufre sous le jasmin. Lucien m'a pris à part dans la cabine d'essayage, ses mains tremblantes sur mes épaules. « Hello, écoute. Il y a eu un accident. Avec papa. Papa. Mort 5 ans plus tôt, officiellement d'une crise cardiaque après un dîner trop arrosé. Mais Lucien, les yeux fuyants, a murmuré « C'était moi. » La dispute. J'ai poussé. Juste un peu. Il a trébuché sur l'escalier de la cave. Mon cœur s'est arrêté. Lucien, mon Lucien, avait tué notre père. Et maman avait étouffé l'affaire, payé les flics, falsifié les rapports. Tu étais là, Hello. Tu as vu. Mais tu n'as rien dit. On t'a protégé. Protégé? J'étais la coupable idéale. La fille instable, celle qui avait toujours été un peu trop sensible, comme le disait maman avec un rictus. Il m'avait fait endosser le silence, et maintenant, pour le mariage, il voulait que je disparaisse. Après la noce, tu pars en voyage. Indéfiniment, avait décrété maman ce soir-là, en me tendant un billet d'avion pour l'Amérique du Sud. Où on raconte tout. À Claire. Aux journaux. Tu finiras en tôle, ma fille. La rage a fleuri en moi comme une rose noire dans un jardin français trop taillé. J'ai organisé le mariage parfait, oui. Mais j'ai semé des graines de poison dans chaque pétale. Les jours suivants se sont écoulés dans un brouillard de préparatifs. J'ai visité les fleuristes de rive gauche pour des roses éternelles, ironie du sort, et négocié avec un sommelier pour des vins de Bordeaux qui feraient oublier les péchés. Lucien, Béa, me remercie à chaque appel. Tu es la meilleure sœur du monde, Hello. Si seulement il savait. Maman, elle, me surveillait comme un faucon, ses textos lapidaires. Ne dérape pas. Mais je dérapais déjà, dans l'ombre de mon appartement du 11e, où je distillais non pas des parfums, mais des plans. La première fissure est apparue lors d'un dîner de répétition, dans un bistrot caché de Montmartre. Claire, radieuse en robe fourreau, a levé son verre, à Élodie, l'architecte de notre bonheur. Les rires ont fusé, mais j'ai vu le regard de maman, un avertissement. Lucien, éméché, m'a serré dans ses bras plus tard, chuchotant « Merci de tout porter pour nous ». Porteur, j'avais porté ces crimes pendant 5 ans, comme un boulet au pied dans les catacombes de Paris. Cette nuit-là,
Seul avec une bouteille de cognac, j'ai fouillé les vieux dossiers de papa. Des lettres jaunies, des factures occultes. Et là, le secret, maman n'était pas ma mère. Adoptée à la naissance, d'une lignée obscure, une bâtarde d'un amant italien, abandonnée sur les marches d'une église de Provence. Papa l'avait su, l'avait aimé quand même. Mais Lucien, il était le sang pur, l'héritier. Moi, l'intruse. Le bouc émissaire parfait. La vengeance a pris forme alors, lente et exquise comme un vin millésimé. Je ne les tuerais pas d'un coup, non, ce serait trop clément. Je les noierais dans leur propre perfidie, un goutte à goutte de vérité qui corromprait leur idylle. J'ai contacté un hacker freelance du dark web, un gamin de banlieue qui, pour quelques milliers d'euros, a piraté les mailles de maman. Des preuves, virements aux flics, faux témoignages. Et plus, des rendez-vous avec un notaire pour me rayer de l'héritage post-mortem de papa. Le mariage approchait. J'ai souri au miroir, répété mon rôle. La sœur dévouée. Mais sous la dentelle, mes ongles s'enfonçaient dans ma paume jusqu'au sang. Le jour J s'est levé sur Paris comme un amant cruel. Ciel gris, bruine fine qui collait les voiles aux épaules des invités. J'ai supervisé l'arrivée des limousines devant Notre-Dame, les archevêques en soutane murmurant des bénédictions qui sonnaient faux à mes oreilles. Claire, dans sa robe de chantilly signée Dior, ressemblait à une madone flétrie. Élodie, c'est magique, a-t-elle gazouillé, en ajustant son voile. Magique? C'était une toile d'araignée, tissée pour les piéger. Lucien, en queue de pied impeccable, m'a embrassé sur les joues. Prête pour le plus beau jour de ma vie. J'ai ri, un son cristallin qui masquait le venin. Plus que tu ne l'imagines, mon frère. Maman, resplendissante en bleu nuit, a effleuré mon bras d'un geste possessif. Souviens-toi de notre accord. J'ai acquiescé, les yeux baissés. Souviens-toi? Oh, je me souviendrai de tout. La cérémonie a été un ballet de mensonges pieux. L'orgue grondait comme un orage contenu. Les vitraux projetaient des éclats colorés sur les visages hypocrites de la famille élargie, oncle banquier de la place de la Concorde, tante coquette de Deauville. J'étais assise au premier rang, le cœur battant au rythme d'un requiem. Quand le prêtre a demandé « Qui donne cette femme ?» Maman s'est levée, la voix tremblante d'émotion feinte. Sa famille. Nous tous. Nous tous. Sauf moi, l'orpheline invisible. À la sortie, sous les cloches tonitruantes, les pétales de rose ont volé comme des confettis sanglants. Les photographes mitraillaient, flashs aveuglants qui me rappelaient les projecteurs d'un tribunal. Direction l'hôtel particulier, ce palais Renaissance loué à prix d'or, où les lustres en cristal de baccarat pleuraient des larmes de lumière sur les tables dressées. La réception a débuté par un discours de Lucien, les yeux humides rivés sur Claire. Mon amour, tu es ma lumière dans les ténèbres de ce monde. Les invités ont applaudi, mais j'ai vu Claire rougir, mal à l'aise, elle sentait l'odeur, elle aussi. Peut-être. Puis ce fut mon tour. J'ai monté sur l'estrade, micro en main, le verre de champagne, non empoisonné, pas encore, levé haut. À Lucien et Claire. Puissiez-vous construire un foyer plus solide que le nôtre ne l'a jamais été. Un silence pesant, puis des rires nerveux. Maman m'a fusillé du regard depuis sa table d'honneur. C'est là que j'ai lâché la première bombe. Subtile, comme un parfum qui s'infiltre. Rappelez-vous, chers amis, comment papa nous a appris l'honnêteté. Même quand elle brûle. J'ai fait un signe discret au DJ, un complice payé rubis sur l'ongle. Les écrans géants, censés diffuser des photos de couple, ont clignoté. Au lieu de cœur et de voyage de noces, un montage, des captures d'écran de mai. Isabelle Duval à inspecteur Moreau, ma fille est hystérique. Elle a tout vu. Payez-la pour qu'elle se taise. Gazouillis dans la salle. Claire a pâli, Lucien s'est figé, la fourchette en l'air. Maman s'est levée d'un bond, le visage crayeux. C'est une blague. Élodie, arrête ça immédiatement. Mais le hacker avait bien fait son boulot. Les virements bancaires suivaient, anonymes mais traçables. Pour service rendu, 50 000 €. Les murmures se sont mués en bourdonnement, comme un essaim de guêpes dans un jardin public parisien. J'ai descendu de l'estrade, traversant la foule comme une ombre. Claire m'a attrapé au vol. Qu'est-ce que c'est que ça? Ton père. Mort comment, exactement? Ses yeux, bleus et innocents, imploraient. J'ai hésité, une seconde de faiblesse, peut-être. Demande à ton mari, Claire. Demande-lui l'escalier de la cave. Lucien s'est précipité, me plaquant contre un pilier de marbre. Espèce de salope. Tu vas tout ruiner. Sa main sur mon poignet, serrée comme un étau. Pour la première fois, j'ai vu la bête en lui. Les yeux injectés de sang, la bouche tordue en un rictus qui rappelait papa dans ses colères.
Maman est intervenue, tirant Lucien en arrière avec une force surprenante. Pas ici. Pas maintenant. Elle m'a traîné dans une antichambre, loin des regards, où les tapisseries flamandes étouffaient les cris. Tu es folle? Tu veux nous détruire tous. J'ai ri, un rire bas, guttural. Nous? Il n'y a jamais eu de nous. Maman. Seulement toi, Lucien, et moi, le paillasson que vous essuyez. Elle a levé la main, et la gifle a claqué comme un coup de fouet. Ma joue a chauffé, mais c'était rien comparé au feu qui me consumait. Tu n'es rien, Élodie. Une erreur que ton père a ramenée de ses voyages. Pas de sang Duval en toi. Les mots, qu'elle crachait comme du vitriol, confirmaient ce que je savais. Et maintenant, tu disparais. Ou je te fais interner. Comme la folle que tu es. J'ai touché ma joue, sentant le sang perler d'une lèvre fendue. Disparaître? Oh non. Je vais rester. Pour le dessert. De retour dans la salle, l'ambiance avait viré au vinaigre. Des invités filaient discrètement, téléphone en main, appelant les tabloïds du Figaro ou du Monde. Claire, en larmes, confrontait Lucien. « C'est vrai? Tu as tué ton père. » Il bafouillait, les bras ballants. « C'était un accident, mon amour. Un accident. » Mais elle reculait, son voile traînant comme un linceul. J'ai versé le champagne, trinqué avec les cousins ébahis. La nuit s'allongeait, et mon plan se resserrait comme un garrot. Le vrai poison viendrait plus tard, dans les coupes de maman. Un extrait de digital, subtil, inodore, distillé dans mon labo clandestin. Pas assez pour tuer sur le champ, non, juste pour la faire convulser, vomir ses secrets devant tous. La tension dans l'air était palpable, comme l'ozone avant un orage d'été sur la côte d'Azur. Les serveurs glissaient entre les tables comme des fantômes, distribuant des plateaux de foie gras et de caviar qui semblaient soudain insipides. J'ai observé depuis un coin sombre, un verre de Chablis à la main, tandis que maman tentait de regagner le contrôle. Elle s'est approchée de Claire, la voix mielleuse. « Ma chère, ce ne sont que des ragots. Des erreurs de jeunesse. Lucien est un homme bon. » Claire, les yeux rougis, a repoussé sa main. « Et Élodie? Elle porte ça depuis quand ?» Lucien, acculé, a tenté de noyer le poisson dans l'alcool. Il a attrapé un magnum de champagne, le décapsulant avec un pop qui résonna comme un coup de feu. À la famille. Malgré tout. Les verres ont teinté, forcé, mais le malaise persistait. J'ai vu un oncle, le vieux Henri de la branche bordelaise, murmurer à sa femme. Ça sent le scandale. Duval en tôle, quel titre pour Paris Match. J'ai souri dans l'ombre. Oui, que ça sente. Que ça pue la pourriture sous le vernis. C'est alors que j'ai servi le dessert. Personnellement. Un opéra de pâtisserie, macarons à la rose, tartelettes au citron meringué, et pour maman, une coupe spéciale de crème brûlée, sa favorite. J'avais infusé le poison la veille, dans la pénombre de mon atelier, mes mains gantées mesurant les gouttes avec la précision d'un chimiste fou. La digitale purpurea, fleur des jardins de Versailles, accélère le cœur jusqu'à l'explosion. Subtile, poétique. Pour toi, maman, ai-je dit en posant la coupe devant elle, nos regards se croisant comme deux épées. Un souvenir de Provence, où tout a commencé. Elle a hésité, la cuillère en l'air. « Qu'est-ce que tu as mis là-dedans, Élodie ?» Sa voix, un sifflement bas. J'ai haussé les épaules, innocente. Rien que de l'amour filial. Elle a mangé, une bouchée, puis deux. Les invités reprenaient des couleurs, distraits par un quatuor à cordes jouant du Debussy, clair de lune, ironique prélude à l'orage. Les premiers signes sont venus vite. Maman a pâli, portant une main à sa poitrine. Je me sens. Un hoquet, puis un spasme. La cuillère a cliqueté sur la porcelaine. Claire a crié « Isabelle !» Quelqu'un appelait un médecin. La panique s'est propagée comme une traînée de poudre. Lucien s'est précipité, soutenant maman qui glissait de sa chaise, le visage tordu en une grimace surnaturelle. « Maman, qu'est-ce qui t'arrive ?» J'ai feint l'horreur, couvrant ma bouche d'une main tremblante. À l'intérieur, un triomphe froid. Les ambulanciers sont arrivés en sirène hurlante, traversant les bouchons parisiens comme des démons. On l'a emporté sur un brancard, les lumières bleues dansant sur les façades haussmanniennes. Lucien, dévasté, a suivi en voiture, abandonnant sa mariée au milieu du chaos. Claire m'a regardé, les yeux emplis de suspicion. « C'est toi, n'est-ce pas ? Le poison. Les mets. Tout. » J'ai nié, bien sûr. Comment oses-tu ? C'est la malédiction des Duval. Les secrets qui nous tuent. Mais elle n'était pas dupe.
Tandis que la police, oh, ironie, débarquait pour un incident médical, j'ai glissé dans la foule, récupérant mon téléphone. Un message du hacker, phase 2 lancée. Les flics ont les originaux. Les preuves contre Lucien, envoyées anonymement au commissariat central. Meurtre non assisté, falsification, corruption. La nuit s'est étirée en interrogatoire feutré. La police, ces limiers bedonnants de la PJ, m'a cuisiné dans un salon adjacent. Mademoiselle Duval, votre mère ingère une substance toxique. Vous avez servi le dessert. J'ai pleuré, des larmes de crocodile bien huilées. Je l'aime. C'était un accident, peut-être une allergie. Ils ont hoché la tête, dubitatifs, mais sans preuve, rien. Claire, elle, a exigé l'annulation. Je ne peux pas épouser un meurtrier, a-t-elle hurlé à Lucien au téléphone, sa voix résonnant dans les couloirs de marbre. Seul dans ma chambre d'hôtel, j'en avais réservé une au Ritz, pour l'ironie, j'ai ouvert une bouteille de Armagnac et porté un toast à l'écran fissuré. À la famille. Mais le twist m'attendait, tapi dans l'ombre comme un chat de gouttière. Un appel anonyme, minuit sonnant. Une voix rauque, masculine. Élodie Duval, ton père n'est pas mort comme tu crois. Et ta mère? Elle a un complice. Cliquetis de lignes coupées. Le lendemain, l'hôpital. Maman vivait encore, intubée dans une chambre aseptisée du Pitié-Salpêtrière. Lucien veillait, effondré, Claire partie pour de bon. J'ai approché le lit, feignant l'inquiétude. Ses yeux, mi-clos, m'ont transpercé. Salaud. Tu paieras. J'ai souri. J'ai déjà payé, maman. 5 ans de silence pour un crime qui n'était pas le mien. Mais le coup de téléphone hantait mes nuits. Qui était ce complice? J'ai fouillé, compulsivement, dans les archives familiales volées. Une lettre de papa, datée de sa mort. Isabelle, si tu touches à Élodie, je révèle tout. L'avortement. L'héritier caché. Avortement? Lucien n'était pas le premier-né. Il y avait eu un autre, perdu, ou pire. Et moi? Adopté, oui, mais choisi pour remplacer ce fantôme. La vengeance prenait un tour nouveau, plus sombre. Pas seulement punir, mais exhumer. J'ai rappelé le hacker, trouve-moi l'expéditeur de cet appel. Réponse, un numéro jetable, tracé jusqu'à un bar sordide de Belleville. Là, un soir pluvieux, j'ai rencontré l'homme, un ancien employé de la parfumerie, chauve et tatoué, les yeux comme des puits. Ton frère n'a pas poussé ton père. C'est ta mère. Et toi? Tu étais censée être la suivante. Belleville, ce quartier labyrinthique où Paris se délite en ruelles graisseuses et en graffiti-rageurs, était le décor parfait pour une révélation. L'homme, qui se faisait appeler Marco, sirotait un pastis trouble dans un zinc au néon clignotant. Assieds-toi, mademoiselle Duval. Ton histoire pue le fric et le sang. J'ai obtempéré, le cœur cognant comme un tambour de carnaval. Parle. Tout. Il a allumé une gauloise, la fumée voilant son visage buriné. Ton père, il m'a embauché pour surveiller ta mère. Isabelle, une garce ambitieuse. Elle voulait l'empire pour Lucien, mais ton vieux résistait. L'escalier? C'était elle. Un coup sec, et hop, adieu l'obstacle. Moi, j'ai vu, mais elle m'a payé pour fermer ma gueule. J'ai serré mon verre, les jointures blanchies. Et l'appel? Pourquoi maintenant? Marco a ricané, un son rauque comme du gravier sous les bottes. Parce que le mariage, c'est la goutte. Elle prépare un testament. Tout à Lucien, toi zéro. Et Claire? Elle sait rien, mais elle flaire le roussi. J'ai voulu te prévenir, pour l'équité. Équité. Le mot sonnait faux dans sa bouche, mais la vérité? Elle coulait en moi comme du laudanum. Maman, la meurtrière. Pas Lucien. Mon frère, le pantin innocent, ou presque. J'ai quitté le bar, la tête bourdonnante, la pluie lavant les rues comme des larmes collectives. De retour à l'hôpital, j'ai trouvé Lucien effondré dans le couloir, la barbe naissante, les yeux creux. Hello. Maman va s'en sortir, mais les flics la questionnent. Et Claire. Elle divorce avant même le lit. Sa voix brisée m'a presque attendri. Presque. C'est ma faute, ai-je murmuré, posant une main sur son épaule. J'ai tout gâché avec ses mets. Il a secoué la tête, violent. Non. C'est toi qui as empoisonné maman. Admets-le. J'ai reculé, feignant la surprise. Me poisonner? Jamais. Mais les secrets. Ils nous rongent, Lucien. Il s'est effondré en sanglots, un homme brisé sur le linoléum froid. Pour la première fois, j'ai vu l'enfant en lui,
celui que j'avais protégé des monstres. Étais-je le monstre maintenant? La presse s'emballait. Scandale chez les Duval, empoisonnement lors d'un mariage princier. Les tabloïds vomissaient des spéculations, photos floues de la noce volée sur Instagram. Maman, sortie de l'hôpital sous caution, oh, l'argent Duval, m'a convoqué dans notre hôtel particulier du Marais. Les meubles Louis XV semblaient moqueurs, témoins muets de nos drames. Assieds-toi, Élodie. On va régler ça. Son visage, encore pâle, arborait un sourire carnassier. Le poison? Élégant. Mais mal dosé. J'ai survécu. J'ai croisé les jambes, calme. Tant mieux. J'aurais détesté te perdre trop tôt. Elle a ri, un gloussement de hyène. Tu crois que je ne sais pas pour Marco? Sera que j'ai grassement payé pour te piéger. Il t'a menti, ma chère. C'est Lucien qui a poussé. Et toi, tu vas payer pour ton petit numéro. Le choc m'a cloué. Piégé? Marco, un autre pantin. Maman, la marionnettiste suprême, tirait les ficelles depuis le début. Pourquoi? Ai-je soufflé? Elle s'est penchée, son parfum, notre jasmin signature envahissant l'air. Parce que tu n'es pas à ta place. Adopté, difforme dans notre lignée parfaite. Ton père voulait te léguer la moitié. J'ai dû. Corriger. Corriger. Le mot pour meurtre. La rage m'a submergée, pure, incandescente. J'ai bondi, renversant la table en acajou. Tu as tué papa pour de l'argent? Pour Lucien. Elle a haussé les épaules. L'amour est un luxe. Le pouvoir, une nécessité. J'ai sorti mon téléphone, composant le numéro de la PJ. Allô? Inspecteur Moreau? J'ai des aveux. De ma mère. Les menottes ont cliqueté le lendemain matin, dans le salon aux portraits ancestraux. Maman, digne jusqu'au bout, a craché. Tu me regretteras, Élodie. Lucien te haïra. Lucien, qui arrivait en trombe, a vu la scène. Sa mère emmenée, menottée comme une vulgaire voleuse. Que as-tu fait? A-t-il hurlé, me plaquant contre le mur. Ses poings, serrés, ont hésité. C'était elle, Lucien. Pour toi. Pour nous protéger tous. Il m'a lâché, vacillant. Protégé? Tu as détruit tout. Claire, revenue pour le divorce, assistait depuis le seuil, impassible. Non, Lucien. Elle a sauvé ce qui restait. Le schisme était là. Ma vengeance avait fracturé non seulement la famille, mais les âmes. Certains, Claire, peut-être Marco, me voyaient en justicière, d'autres en parricide. Mais le vrai larcin, je le sentais venir. Dans la cellule provisoire de maman, un mot glissé par un gardien corrompu. Twist, Papavie. En cavale à Lisbonne. Rejoins-le, ou perds tout. Le mot de maman était une grenade dégoupillée, explosant les fondations de ma réalité. Papa vivait, pas mort sur cet escalier maudit, mais exilé, ombre errante sous le soleil ibérique. J'ai réservé un vol pour Lisbonne ce soir-là, laissant Lucien à ses ruines. Divorce en cours, parfumerie en faillite, titre dans Le Monde comme l'héritier Duval, suspect de meurtre refoulé. Il m'avait texté « Je te hais, hello. Mais merci. Peut-être. » Ambigu, comme nos liens. L'aéroport Charles de Gaulle bruissait de vies anonymes, un tourbillon de valises et de regrets. J'ai embarqué, le cœur serré dans un étau de doute. Était-ce un piège? Maman, même en tôle, ourdissait-elle encore? Le vol, 2 heures au-dessus de l'Atlantique invisible, fut un purgatoire. Je revoyais les flashs du mariage, les spasmes de maman, les yeux brisés de Lucien. Ma vengeance, ce cathédrale de rancune, s'effritait-elle en cathédrale de sable? Lisbonne m'a accueilli avec son fado mélancolique, rue pavée luisante sous la lune portugaise. Le mot indiquait un café du Berro Alto, au fado triste. J'ai poussé la porte, l'air chargé d'iode et de saudade. Là, au fond, un homme voûté, cheveux grisonnants, un porto à la main. Papa. Vivant, ridé comme un parchemin ancien. Élodie, a-t-il murmuré, se levant. Ses bras m'ont enveloppé, odeur de tabac et de sel. Ma fille. Pardon. Les heures ont coulé en confession. Il avait simulé sa mort, aide de Marco, le vrai allié, pour échapper à Isabelle. Elle voulait tout, l'argent, le nom. J'ai fui pour te protéger, mais j'ai échoué. Échoué? J'ai ri, amer. Tu m'as laissé j'écagnère le deuil. Et le crime. Il a baissé les yeux. Lucien. Il savait. Et il a couvert, par peur. Le twist final, ce poignard dans les côtes, Lucien n'était pas son fils.
IVF raté, semences volées, un scandale que maman avait étouffé. Moi, l'adopté, était la seule sans Duval. Tu es l'héritière, Hello. Pas lui. Les pièces s'emboîtaient, les testaments falsifiés, les silences, les poisons. De retour à Paris. Oh, cette ville maudite. J'ai confronté Lucien dans notre ancienne cave à parfum, flacons alignés comme des sentinelles. Tu n'es rien, frère. Un imposteur. Il a blêmi, puis ri, hystérique. Et toi? Une bâtarde qui empoisonne sa mère. On est quitte. Mais non. J'ai révélé les papiers, ADN, notaire. L'empire était à moi. La fin, amère comme un absinthe. Maman, en prison, a été condamnée à perpétuité, meurtre aggravé. Lucien, ruiné, a fui en Amérique, Claire à son bras par pitié ou calcul. Moi, j'ai repris la parfumerie, distillant des essences nouvelles, vengeance noire, trahison blanche. Papa est revenu, ombre discrète à mes côtés. Mais les nuits, je rêve de l'escalier, du baiser empoisonné. Était-ce justice ou folie? Paris murmure encore, héroïne ou monstre? Choisissez votre camp, lecteur. Moi, je disparais dans les brumes du Marais, un flacon à la main. Le vrai poison, c'est le sang qui lie. Et le mien coule pur, enfin.